Cassette Fourth Sermon nambat 4-na, Antichrist, Khazih zuau i cih pen tuni tak i subject ding hi. I thugen kipat ma-in Pasian kiangah thu ngen phot ni. Van le leipi na khempeuh a bawl a, kote zong hong bawl hong nei, hong it hong kem ka biak uh Topa Pasian, nangma thuman kikum ding ka hih manun, nong deihsak gupkhiatna ka ngah zawh theih nadingun thuman a om bang ka khentel theih nang uh na Kha Siangtho tawh makaih-in a za bil khempeuh sungah thuman tel theih nang guan in. Topa Jesu min suang ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Sial thei nai lo khat in a theihsa khat genna ngai a, sial pen ganhing golpi khat, khe li nei, meisau deudau, a mai kai peupau, a nakvang pen a kam tawh kaisuk khawm heuhau, mittang nih nei, bil nih nei, ki nih nei hi, ci hi. Ni khat mihon lak a om laitakin a kiangah sakol khat hong pai hi ve. Sial hong pai ei, sial hong pai ei, ci-in mi laklak a kawkin kiko mawk tazen hi. Tua pa in bang hanga sakol kim lai sial hi ci mawk hi ding hiam? Na na en le uh cin, a sittel kim lohna hang hi lel hi. Sittel kim hileh tua a muh sakol in ki na nei het lo ding hi. Amah thei a kisak mahmah hangin a thei nai het lo ahih mawkna, sakol peuh sial a sa ahihna mi khempeuh in mu hi. Tua banga i theihtel nadingin anti Khazih ahih leh ahi lo teltaka Lai Siangtho gen bang a omte i telkan kul hi. Ahi hangin Satan in mihingte in Lai Siangtho tel theih lua le uh gupna ngah zo kha ding lau ahih manin a selcip theih zahin selcip sawm den hi. Lai Siangtho sim a hanciam pawlpi hi ung a kici Protestant-te tung mah ah zong Daniel le Mangmuhna pen Mangmuhna hi-a a theihak a khiatna nei ahih manin lauhuai hi, cisak se hi. RCM-te bel gen vet loh. Ei gama RCM-te pen Protestant-te na tung khin a, Lai Siangtho na thehkhia khin mawk uh ahih manin ah kikham thei nawn vet lo hi bek a, gamdanga amau pawlpi bek a omna gamte ah lungvuah pawlpi mi mawkmawkte in Lai Siangtho neisak het lo uh hi. Ei gam nangawn ah khatvei tanaute khat kiangah, Lai Siangtho bu na nei hia? ka cih leh, nei mah ing, hong ci. Va la sin aw le, ka cih leh, thungetna laibu a neu vevak khat, a tunga singlamteh kisuai linglang khat hong lak ngel mawk hi. Hih bang maw na Lai Siangtho uh? ka cih leh, hihte bek mah ko mu kha ve ung e, ci hi. Ute naute, i telsit ding om hi. Timote nihna lian 3 a neu 16 le 17 ah, Lai Siangtho sim ding pen lauhuai hi ci loin ah, a vekpi-a kalhelh nei loin sim ding hi, san ding hi, a vekpi-a kimanna nei sisek hi, ci zaw hi. Isaiah 28 a neu 10 ah, mun khat bek muang mawk ding zong ci lo a, mun khat le mun khat saikakin, thukham thugenna ah mun dang thukham thugenna dang khat mah tawh saikak ding. Thu dangdangte zong tua bangmahin hih lai-a tawm, hua lai-a tawm, khaikim dildial ding, ci zaw hi. Anti Khazih vai zong thu lauhuaipi khat mah ahih manin ah, tua banga saikak dildial lopi-in mi khatpeuh ngawh mawkmawk ngam ding hi het lo hi. Sakol kim lai sialsial peuh i va cihkhak mawk ding lauhuai hi. Hih anti Khazih tawh kisai pen Protestant-te in lauhuai hi a cih Danzilah bu le Mangmuhna bu kekkek ah kiteldawk pen se lai hi. Danzilah lian 7 a neu 2 ah, Daniel in, zana ka mangmuhna ah tuipi tungah huih nung ka mu hi, ci hi. a Lai Siangtho mah a khiatna i dot kul ding hi. Huih nung cih pen gal kido a genna hi ci-in Zekhariah lian 7 neu 14 le Jeremiah 25 neu 32 ah gen hi. Tuipi tung cih leuleu pen Mangmuhna 17 neu 15 ah tui cih pen mihonpi genna hi ci hi. Daniel 7 neu 3 ah zomsuk leng, ka et leh huih nung lakah sapi lian nam li tui sung pan hong pusuak ka mu hi. A masa pen sapi in humpinelkai tawh kibang a, mihing mittang bang le lungsim kiguang hi. Kha nih nei a, tuipi sung pan hong pusuak to hi, ci hi. Tuate a zom kik pen vompi tawh kibang a, tui sung panin a khe khat hong kalsuan to masa a, a kam sungah nakguh thum petsa in hong paikhia hi. Ukna aana amah kipia hi, ci hi. A zom kik leuleu pen kamkei bang hi a, lutang li le kha li nei hi. Tua banah zom kik a lina pen tua sapi a min kithei lo a, a lipkhaphuai mahmah, lutang sagih kisawm nei, a khutcinte sumngo khutcin, a hate sik ha hi. A mai-a tuah teng pet zanin sik cip a, mulkimhuai mahmah hi. Ka et gige laitakin a lutunga kisawmte lak panin kineu khat hong pusuak kikin ah, ama mai-a a omsa ki thumte botkhia-in tua munah amah hong ding a, mihing mittang bang mittang nei-in, kampau-in, Pasian langdo-in thu lianpipi gen a, Pasian mi siangthote galin do-in, thukhamte lai-in, Pasian hunte kheksakin, nipite lai-in, kum 1260 sung leitungah mang hi, ci hi. A neu 17 ah ensuk leng, tua sapi lite leitunga hong thokhia ding kumpi kizom lite hi, ci-in amah mah in a khiatna na gen pah lel hi. A neu 23 le 24 ah ensuk leuleu leng, tua kisawmte in zong a kumpi linate kiphelkhap a, kumpi 10 a kisuah ding lim ahi hi, ci-in na gen leuleu hi. A neu 8 a kineu khat in a mai-a kisawmte laka kithum botkhia a cih pen a neu 24 ah, kumpi lamdang khat in a mai-a kumpi omsa thumte zogawp ding cihna hi, ci-in gen leuleu hi. Tua kineu pen hih Pasian langpang a, mi siangthote galin do a, kum 1260 sung aana nei a, Pasian thukhamte phiat a, Pasian nipite a laih gawpgawp a cih pen hi. A lian 8 sungah en leng, tuutal le keeltal tawh a lahna khat na om hi. A neu 20 ah, na muh ki nih nei tuutal in Media le Persia te hi a, keeltal pen in Greek kumpite hi, ci-in teltakin na gen hi. A masa a ki khat a tal laizanga a po pen Alexander kumpipa hi a, a ki li nunung pote a general lite hi, ci ngiat hi. Tua hong pusuak masa humpinelkai bang pen Babulon kumpi na hi a, kha nih a neihna ah Nebuchadnezzar le Belshazzar te ahi hi. Babulon gam pen Nebuchadnezzar neihkhiat masak gam hi a, tua hun lai-in leitung buppi hi ding hi ci-a a ki-um gam khempeuh huama a kingaihsun a uk kumpi ahi hi. Ganhing namkimte kumpipa hi ci-a a kingaihsun humpinelkai lim tawh na na lak hi. Nebuchadnezzar pen a kiphasak mahmah kumpi hi a, Pasian in zong dan pia in ah, kum 7 sung hai in ah, ganhing banga lopa petin vakkhia ngei hi. Tua zah a kiphasak hi napi Media le Persia te kikopin simgawpa zo hi. Tuipi tunga huih nung laka hong pusuak vompi in Media le Persia te lim la hi. Mihon omsa gal kidona tawh kiluah ahih manin tuipi tunga huih nung laka hong pusuak lim tawh na lak hi. A simgawp dan uh tawm gen leng, vompi in a khe khat hong suan toh masakna pen Babulon khuapi pen kulh tawh ki-umcip hi napi, a kiu khatah kongvang khat ta bek om a, kongkhak vilte in a vil den hi napi, ahi hangin Belshazzar a man laitakin a pa khanga Jerusalem pana Pasian biakna inna a kizang khamhai tekek tawh a milian teng kaikhawm a, a tul lomin pawi hong bawlin zu hong dawn na sese uh a, tua laitak kek mahin khuapi laizang nawka hong luang Euphrates gunpi a naklam panin Medes-te in khekang uh a, tui paina kulhvang panin galkapte hong lut masa-in khuapi sungah tumin kumpipa pawikhamna ah mancipin a khua hong la uh hi. Tua galkapte hong lut ma deuhin pawikhamna innkhan kawm tungah khuttawng kia khatin lai hong gelh a, Mene, Mene, Tekel, Upharsin, ci-in kigelh hi. A sim thei lah om lo, a khiatna thei lah om lo, milian teng le kumpipa lau-in kongkawcip phial uh hi. Daniel amah samin a khiatna a dot uh ciangin, Kumpipa aw, hih thu pen nang tungah tu loin na galte tungah tu zaw hen, ci phot mawk hi. Bangbang ahi zongin a khiatna hong gen peuhmah in, a cih teitei uh ciangin a khiatna gen in ah, nang hong kitawikhai a, leek lo na hih ciangin na gam kumpi dangte khutah kipia ta hi, cihna na hi mawk hi. Tua khiatna a gen khit phet leh Media galkapte in a la ta uh hi pah mah hi. Kote tapidaw suah tung lai in ah hih tangthu tawh kisai la khat na na om in, Belshazzar in a lawmte 1000 tawh a pawi sungah biakinnpi khamhai zangin zu dawn gual nuam a om laitakin kawm tungah laigelh khuttawng kawm tungah ci-in la kisa ngei hi. Tua Media le Persia ten Babulon gam a lak pen BC kum 538 kum hi a, tua hun panin Babulon gam ahi ngei teng khempeuh Media le Persia te khut sungah lut hi. Media le Persia te in uk paisuak lo leuleu in ah BC 331 kum ciangin Greek te kumpi Alexander kamkei banga manlang hong khangkhia in ah Media le Persia te khut panin sutkhia hi. Nisuahna lamah luang phot a, Indus gunpi piau dong va la a, hong ciah kik in ah nitumna lam gam simgawp leuleu ding ci-in a ngaihsut laitakin ah tua nisuahna lama gualzawhna galzawh pawi bawl photin zu a neknek leh tam ne lua ahih manin ni thum sungin typhoid natna tawh si hi. Ama min pua-in khuapi phut kawikawi a, khuapi 71 ama min tawh phut man hi kici hi. Ama sih khit ciangin ama khutnuai-a galkap mang general lite in a gam teng phel li suah uh a, kamkei lutang li le kha li nei lim tawh kilak a na hi hi. Greek te banzom leuleu in Roman Empire a kici, ganhing min kithei lo, a lipkhaphuai phadeuh, sumngo khutcin le sikha a nei kumpi hong khangkhia a, a mai-a kumpi omsa teng sangin kihtakhuai zawse hi. Topa Jesu bang zong tua kumpite uk sung hun laitakin hong piang a, hong kithat ahi hi. BC 168 kum panin Roman Empire te hong dingto hi. Tua sapi min kithei loin ki 10 a neih mah bangin Roman Empire gam pen do a a luah lian zo kuamah om lo hi napi, amau le amau in kitamkhia in England, Germany, France, Portugal, Spain, Switzerland, Italy, Heruli, Vandals, Ostrogoths, tua teng phel 10 in hong kitamkhia hi. Daniel 7 a neu 24 a kineu in a mai-a omsa ki thum a zung bawhkhiatna a gen pen AD 330 kum ciangin Constantine kumpipa in ama min pua-in nisuahna lamah khua sat a, Eastern Roman Empire ci-in Constantine khua a capital hisak a, Western Roman Empire te capital pen Rome mah hi suak lai hi. Kumpi aana khempeuh Pope te, Bishop te khutah ap mawk hi. Pope pen kumpi suak a, Bishop te menzi mangpi suak hi. Thukhen zum a tu-in thu khenin phiangsiah dong uh hi. Tua bangin amau thu a mang nuam lo gamte nuaicip zel uh a, AD 493 kumin Heruli kumpihna nuaisia in ah, AD 534 kum ciang leuleu in Vandals te kumpihna nuaicip leuleu hi. Tuate bang, tuate gel bang nekkhawm bawlna a Uafa moh sungah Khrist om takpi ci-a upna pen a takpi hi lo a, limcinna bek hi a cih teitei hang bek uh hi tuak ta zen hi. AD 538 kum ciangin Sabbath tan ding le milim biak nop lohna huhau in Ostrogoth kumpi nuaicip leuleu in tua gam thum teng Papal State suaksak a, thukhen zum teng amau luahin phiangsiah khon uh hi. Daniel ah Mangmuh kholhna sunga kithum botkhia a, amah a po a cih pen Pope kumpihna hong hi mawk hi. Daniel ah 7 a neu 25 ah teltakin sit dih ni. A malmalin lo khia dih ni. Tua kineu in Pasian gensia hi ci hi. Bangci gensiat hi ding hiam cih leh, Pope pen leitunga Pasian hi ci uh hi. Mihing pen Pasian cia pha thei ahi a, Pasian pen mihing bang lel tawh a kikhaikak thei bangin dawksak uh hi. Mi siangthote galin do a zogawp hi. Thukhamte phiatin hunte lai-in nipite lai hi ci hi. Thukham nambat nihna milim bia kei in cih pen Pasian piak pen lakhia in milim biak theih nading AD 431 kumin Ephesus Council ah me lakna tawh kipsak uh hi. AD 321 kumin Constantine kumpipa tapidaw hong suah ciangin ama ni biak ni Sunday ni pen Khristiante biak ni dingin hong bawl a, Bishop Sylvester biakna lama lian pen ahih laitak hi in tua pen na kipsak leuleu hi. Sabbath pan Sunday a kilaih ciangin mikim na thukim thei sam lo a, nawngkai na nuk tawntung ahih manin AD 325 kum teh Nicaea khua ah council pi khat hong sam uh a, Sunday ni pen Lord's Day, Topa ni ci-in vawhtawmin kipsak leuleu uh hi. A kikam tam veve ciangin ah AD 336 kum teh Laodicea khua ah council khat hong sam leuleu in ah tangpi zat dingin kuamah kamtam theih nawn loh dingin me tawh Sunday ni pen kipsak kik leuleu uh hi. Tua kipanin Sunday a tang nuam lo peuhmah kumpi thunial hi ta ci-in AD 534 kum pana thah theih nading a khuan a hon uh 538 kum ciangin hong kithat takpi ta hi. Hilhkholhna ah kum 1260 sung mang ding a cih mah bangin AD 538 kum pana kipan 1798 kum America gam hong kisat a, a kumpihna kip khin a, ut peuh biak theih nading upadite hong dawk ta. Protestant-te hong kidawk khiat hun dong amau thumang nuam lo peuhpeuh bawlsia in that uh a, amau khut lumin mangh ngaval bang kisi hi, ci-in khang tangthu ciamtehna laibu Henry H. Halley notebook sung bangah kigelh hi. Tua panin Sabbath pen kigawicip a, Sunday hong kizang zaw ahih manin tua Sunday tangte amau ciamtehna ngah dingte ahi uh hi. Mangmuhna 12 a neu 17 ah leitung in numei huh a, tua gilo gunpi pen a kamkai-in valh hi, ci hi. Leitung uk nuam beka nasem ahi piancikte General Napoleon hong khangkhia hi. 1798 kum February ni 10 ni-in General Berthier Egypt gam dong la dingin galkap division khat tawh sawlkhia a, ni 20 ni-in Rome khua-ah Pope Pius gukna pa mankhia hi. Pisa khua thong sungah khum hi. Tua pan Valence khua piangsak a, 1799 August kha in thong sungah tua Pope pen si hi. Tua Pope kimat mateng hun sung amau thu a mang nuam lote a bawlsiatna tawm den ciangin a gen ni. Mangmuhna 14 a neu 9 pana 11 ah, tua sapi ciamtehna a taltang ahi a, a khut tung ahi zongin a nei mi peuhmah, a siangtho vantung mite le Tuuno mai-ah kat le mei tawh bawlsiatna thuak ding hi, ci leuleu hi. Ezekiel a lian 20 a neu 20 le Mangmuhna a lian 7 a neu 1 pana 9 sai kak leng, Pasian in a mite a ciamtehna, ama ni sagih ni Sabbath siangtho tanna hi ci-a a gen pen langdo in, Sabbath dang khat a piak tawm Sunday tanna pen sapi piak hi a, sapi ciamtehna ahi pah hi. Tu-in Protestant-te mah in zong kum 1000 val bang bawlsiatna thuak a, si le nai tawh thuman a kepsa uh nusia-in WCC cih Khristian teng kipawlna phuanin tua le RCM pen pumkhat suak kik dingin a hanciam phasan uh hi. I et kik phot ding ka deih thu khatah, mi kim khat in Anti-Khazih cih pen Sen Communist peuh, Russia peuh ngawh mawkmawk uh hi. Ahi hangin tuate pen Babylon gam pana simsuk a gam lina hi lo hi. Antichrist pen bel Babylon pana simsuk a gam lina kumpi pana hong pusuak ding ci-in Lai Siangtho in gen hi. Tua pen Roman Empire phel nih a kisuah, nitumna lama uk Roman Pope ahi hi. Russia-te, Sente khawng in a mai-a kumpi thumte gam sutin zo hi cih zong om ngei lo hi. Kum 1260 sung aana mang uh hi cih zong kigen lo hi. Nipi laih ngei lo uh hi. Thukham phiat cih zong kigen ngei lo hi. Tua thukham phiatnate a kipan hilhkholhna khempeuh a tunkim kei leh Russia-te peuh, Sente peuh kingawhmawk thei lo ding hi. Lai Siangtho thaka Anti-Khazih gennate tawh zomin ensuk lai leng, Mangmuhna 12 a neu 1 pana 5 sim leng, vantungah na lamdang lian khat kilang a, numei khat ni silin a khe nuai-ah kha om, a lu tungah aksi 12 tawh a kizem lukhu khu hi, ci hi. Tua numei in sikciang khut tawh minam kimte a uk ding tapa nei a, a suah ding laitakin vantung aksi seh thum suah seh khat a kaikhia pa gulpi san in suak pan phetin na nawmvalh dingin kisa hi, ci hi. Lai Siangtho sungah numei a cih ciangin pawlpi a cihna hi a, numei gilo a cih leh pawlpi maan lo, numei siangtho a cih leh pawlpi siangtho a cihna hi. Hih lai-a numei pen ni silh hi. Pasian thukham sawmte kem hi cih kilang hi. Ni banga a tang, a khe nuai-ah kha om, tua kha pen ni pana a lengkik khuavak tawh a tang bek zehtan thukhamte, tuate tung siksan, aksi 12 tawh kizem lukhu ci leuleu, Israel mi nam 12te pana kikauhkhia nungzuipi 12te tawh a kiphuankhia Khristian pawlpi maan, minam kimte sikciang khut tawh a uk ding tapa a cih pen Topa Jesuh a suah phet le gulpi san in nawmvalh nuamin kisa ci hi. Mangmuhna ahih man hi a, Topa suah laitakin bawngkuang sungah gulpi hong pai kigen het lo ahih teh, vantung aksi seh thum suah seh khat a kaikhia pa gulpi san a cih pen Satan hi a, Hezeoh kumpipa sungah lutin Topa a suakkhia pan phet that nuamin zongsak, Topa pen vantung mite makai-in Egypt ah na galtai a that kha lo hi. Bethlehem khua pasalno kum 2 nuaisiah teng thatsak mawk a, tua khuate in nak thuak lawh mahmah zenzen uh hi. Tua gulpi in a do behzelna ensuk zomzom lai ni. Mangmuhna 13 a neu 1 le 2 ah, tuipi sung pan hong pusuak sapi khat, lutang sagih ki 10 nei ka mu hi. Tua sapi a lutang humpinelkai bang hi. A khete vom khe tawh kibang hi. A pumpi kamkei tawh kibang hi, ci leuleu hi. Babulon gam limlahna kizang humpinelkai, Media le Persia kigawmte limlahna vompi, Greek-te limlahna kamkei, tua a kiluah suksuk gam mah a ngah Roman Empire-te pen tua gulpi san in zang hi, ci hi. Tua ahih manin ah Sente peuh, Russia-te peuh kingawh mawk thei lo hi. Tua gamte pana kiluah suksuk a linate ahih nang tel hi. A neu 3 le 4 simsuk leng, gulpi in ama vangliatna le a aana le a tokhom tua sapi pia a, leitunga teng mi khempeuh in tua sapi pen vanglian lua sa-in dem ngap loin a nung uh zui a, sapi nung a zuih uh ciangin sapi zui mawk hi loin gulpi biabia a suak uh hi, ci hi. En dih un, bangci lampi tawh tua sapi nung leitung bup in zui hiam? Pasian ciamtehna ahi ni sagih Sabbath khek a, Sunday tanna tawh leitung buppi in sapi nung zui honta mah uh hi lo hiam? Ei ngaihsutin Pasian mah a biabia a kinei i hih laitakin, tua nipi man lo tawh Pasian i biak teh, tua nipi man lo a phuanpa, Pasian langpangpa na hi mawk a, sapi ciamtehna a nei ding, amah aana a pia gulpi a bia ni loh kisuakkhiau mawk ci-in hih Lai Siangtho munin hong gen hi. Ute naute, en bangbang i hih teh hang Pasian man mah bia kinei i hih teh, hih a neu 4 en phapha dih un. Ei dawi bia kinei hi zawzen het lo, dawi zong bia nuam beek lo, Pasian man mah a bia kinei, Pasian man kiang mah thu a ngen kim lai. Tua sapi zahtakin a nung a zuih uh teh, tua sapi aana le a tokhom a pia gulpi a bia suak ni lo uh hi, ci tanghial hi. A kuate bek suak lo hiam? Tua lakah kua kihel lo hiam i cih leh, tua sapi phuatsa Sunday a tanpih lo, Sabbath tawh ciamtehna a ngah, tuuno nuntakna laibu a min kigelhte bek suak ta hi, ci ngiau mawk hi. Kuate kigelh ding hiam cih leh, sapi nung a zui lote, Sunday a tanpih lote na na hi mawk hi. Mangmuhna 13 a neu 10 en suk leng, tua sapi nung zui nuam lo, Sunday tang nuam lote a genna ah, a kiman dingte kiman ding a, thahna thuak dingte in thuak ding hi, ci sawnsawn hi. Dark Ages a kici RCM-te vangliat hun laitaka khuamial hun sungin ah thuman zaw zongkhia a milim peuh a bia nuam lote, a kiphuaktawm Sunday peuh a tanpih nuam lote, Sabbath mah a tang nuam tentante, mawhmaisak nading a sum tawh ticket leina khawng a langdote in bawlsiatna thuakin thahnate thuak uh hi. Holy Office ahih kei leh Inquisition Office ci-in ah RCM zumpi panin samkhia uh a, amau thu a mang nuam lote a khutcin khat bang taiteh tawh dokkhia phot in ah, tu-in milim na bia diam, Sunday na tang diam cih bangin dong in ah, a ut tuan kei leh a khutcinte khat khitte khat kaikhia kaikhia in ah, a khutcin teng a bei teh a ha tawh zom leuleu in ah, a ha na lopi a banbanin botkhia in ah, a man nop tuan kei leh a tawpna ama pumpi mei-in hal zel uh hi. Pawlkhatte a milom luate bang mei-a hal ding zong singkang beisak ci uh hi dih ven. Ippi sungah guang in ah, tuipi sungah tembaw tawh paipih paipih in, gamlapi sim a tun uh teh tui sungah vanleng laisen khiat bangin khia uh hi. Thuaksiatna namnam tawh kibawlsia hi. John Huss bang Prague University a rector sem hi a, ulianpi khat hi. Ahi hangin ah tawkik nuam loin thuman a muh bang zui ding hanciam tentan ahih teh, a kikhopna laizang uah na tawkik diam, hih na laibawlte na dokkik diam ci-in dong uh a, a khialhna om kei leh dokkik thei keng a cih leh, a mei hal nang khual ah kai in ah, lehen in ah, a meigit sat in ah hallum uh hi. A hal ding laitak un ah a meigit a paih ding mazekin ah gennopna nei hiam ci-in a dot uh leh, ka pumpi nuntakna pen hong susia ding na hih manun ah bangmah gen ding nei keng. Ahi hangin minit 5 bek a khuan nong piak uh ci leng, kum 5 khuan hong pia le uh teh, hia tangval laileng khahte nangawn, no popte, bishopte sangin Lai Siangtho a siam zawk nang sem ning, tua lo ngal kong gen ding om kei ung, hal un, ci-in kihalsak hi. A meikuang khin ta a, a aw suak thei lai ahih manin ah, si dinga khut guak masuanin Topa kiang zuan ngam ding maw cih la a tawlhawm a awgui a kathel dongin sa hi kici hi. Subject dangah hih bawlsiatnate pawl a kimzaw in gen ni. Tu-in Mangmuhna 13 i sin banzom to leng, a neu 11, 12 ah, sapi dang khat, tuuno banga migit tuak, ki nih nei, gulpi banga pau sapi khat leilak pan hong pusuak hi, ci leuleu hi. A masa sapi, gulpi in aana a piak pen tuipi sung pana hong pusuak hi. Lutang sagih, ki 10 nei hi. Tua pen leilak pana hong pusuak hi. Tua masa sapi pen si dektakin a lutang khat liamna thuak a, tangzo nawn loin a op lingleng pen, hih sapi in puahto kikin leitung khempeuh amah a masa sapi nung zui dingin gulpi aana tawh a masa sapi pau ngei bangin hong pau kik hi, ci hi. A masa sapi tuipi sung pana hong pusuak hi a cih pen minam omsa gam galsimna tawh a kiluah, Greek-te gam a kisut Roman Empire, tua pana Roman Catholic Papal State-te na hi ahih teh, tua pen leilak pana hong pusuak hi a, mi teng nai lo, galsim kul lo, a kingah gamthak, a kisat tawm America hi. Ama, a masa sapi liam a, a cih pen Pope Pius gukna pa sihna tawh Pope power a bei laitakin tuuno bangin moi lai, ki nih nei, migit tuak, America President a kikipsak 1789 kum hi pan mawk a, kum 9 na pha pan tuuno ganhing migi mel puak ki nih nei a cih teh, biakna suahtakna le leitung ki-ukna suahtakna democracy, ei ut peuhpeuh bia thei, ei deih peuhpeuh i kumpi ding zong teel theihna vuadah thu thulian nih tawh ang dingkhia kumpi ahi hi. Gal kisim kul lo a, tuilak pan hi lo, leilak pana hong pusuak kumpi ahi hi. Migit tuak mel pua hi napi, gulpi bangin pau in, a masa sapi leitung buppi bia kiksak ci mawk leuleu hi. Bangci danin bia kiksak thei hi ding hiam zong khia leuleu ni. Lai Siangtho buppi ah Sandi tan nading gual khat zong a om kei lohpi mah, Pasian bia a kinei leitung mi khempeuh in a masa sapi nasepna tawh Sabbath nilkhia a Sandi tanna a hong piang na na hi a, tua pen mah tu-in leitung buppi ah kumpi khempeuh nangawn in holiday in zang mikmek uh hi. 1947 kum galpi bei khit tung leitung bup mi kisimna ah Sengam bebek ah Baptist pawlpi sangmang gamdang pana hong lut 800 bang om hi ci hi. Baptist-te bek hi kei henla, Methodist-te, Presbyterian-te a kipan pawlpi khempeuh a vekin la leng bangzah pha ding hiam? Sengam bek hi kei leuleu henla, sangmang kipuakna gam khempeuh a om teng sim khin leng, sangmang bangzah hong kipuakkhia ding hiam? Tuate khempeuh a tam pen in ang puakkhia America-te hi. Tuate khempeuh in a pawlpi mite uh Sandi tangsak sisia khiau mawk uh hi. Koi lai Lai Siangtho a let uh hi mawk hiam? Lai Siangtho sungah Sandi tan nading om het lopi mah hi. RCM-te nung a zuihna lel mah uh hi mawk lo a hiam? RCM biakna man lo hi ci-a sisan naisan tawh bawlsiatna tuamtuam thuak a hong pusuak Protestant-te mah hi napi uh in, a hun kinelhsiah a sauvei ta ahih teh, ei a thuzuite lel bangin Sunday pen Sabbath mah a sa ni lo i hi ta zen hi. Thu bang i nget ciangin, Topa Pasian aw, ni guk sung van le leipi na bawl, a ni sagih ni na tawlngak ni tuni, Amen, a ci ngeu zente i hi zaw sisek hi. A sangmangte nangawn in BA peuh, BD peuh ong khin a hong pai uh hi napi, 1955 kum October 29 ni nitak Kawlpi hausapa Kam Nang inn ah ABM sangmangte Johnson le Hau Go le Kham Khua Kaite Taunggyi meeting pai ding a tam nitak uh tawh kituak in ah, hausapa in ko zong samin, amau zong samin hong sutuah a ka kinialna uh ah Johnson in thu saupi ka kikup khit uh teh mipi mai-ah hong ding in ah, "Brothers, what you have trouble like this? We Christians observe the seventh day of the week, because God created the heaven and the earth in six days and rested on the seventh day. Therefore, we Christians observe that seventh day for the memorial of creation," hong ci khedam ta zen sam hi. A khiatna, ute naute aw, bang buaibuai na hi uh hiam? Ei tapidawte in nipi kal sung ni sagih ni a tang hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ni guk sungin van le leipi bawl khin a, a ni sagih ni pen tawlnga hi. Tua manin piansakna phawk nadingin a ni sagih ni pen ei tapidawte in a tang i hi hi, cihna hi. Tua mun panin i sangmangte mahmah nangawn in zong Sunday pen Sabbath ni sagih a sasa mah na na hi ve ta zen uh hi cih hong kimu uh hi. A masa sapi liamna thuak a, ama thu a a gamtang zo nawn lo ahi RCM pen a nunung sapi Protestant America-te in a puahkikna, leitung buppi a a nung a zuihsak kikna pen hih Sunday tanna ahi hi. Pasian in a mite a ciamtehna a a zat Sabbath kimlai khekna in a galpa gulpi Satan in a vangliatna le a tokhom a piak biakna le kumpina kikop ahi RCM Pope in a phuatkhiat uh Sunday tan nading mah tu-in leitung bup kumpi khempeuh in zong a nungzui ta uh hi. Hih hilhkholhna man mahmah sa lo na hi uh hiam? 1961 kum America Supreme Court a thukhen menzi kuate in zong leitung buppi zuih ding cidamna lam tawh kisai-a ni sagih sunga ni khat tawlngakna ni dingin bang ni kikipsak ding hiam ci-in me la uh hi. Sunday ni me a pia guk pha hi. A nial thum pha hi. Tua nialte laka a nialna thute uh zong Pasian Sabbath mah hi zaw leh a ci hi vinven het lo lailai-in i gamah Jews-te om a, Muslim om a, Seven Day-te om ahih teh by force in ni khat peuh bawl mawk leng America gam kiphuh cil lai-a i constitution, i upadi in biakna suahtakna a piak pen a susia suak thong lo ding i hi hiam a ci hi pan bek zen zaw lai hi. Satan in bel hong huam khin zo lo peuhmah sam hi cih kimu hi. Leitung buppi ama ciamtehna a neisak khin ta hi mai hi. A neu 18 en suk leuleu leng hih sapi a gen thukhupna ah tua sapi muna tute nambat pen 666 hi ding hi. Lungsim nei mi in tuat hen ci hi. Tuat zek kul hih tuak phot hi. Pope min a pua masa pen Leo khatna pa hi a, AD 440 kum pana kipan a vang uh hong lian semsem in Pope Nicholas AD 858 pan 867 kikal a mangpa in hih leitung, vantung, leisung nangawna aana neipa cihna Pope lukhu cial thum pha khat hong bawl masa hi. Tua banah Pope-te in tua lukhu mah khu suksuk uh hi. Innocent thumna pa hong khang leuleu a, AD 1198 pan AD 1216 kum kikal Pope in hong mang hi. Tua pa in tua lukhu cial 308na title a lukhu tungah hong suang leuleu a, Vicarius Filii Dei ci-in Latin pau in gelh hi. Tua Vicarius Filii Dei cih a khiatna pen Pasian Tapa tanga dingpa vantung, leitung, leisung nangawnah cihna hi. Tu-in tua nambat nei RCM-te kiang pana man kei uh teh ci-a a hong lengkhia Protestant khempeuh nangawn in Sunday tan nading a hanciamna lamun Mangmuhna 17 a neu 13 a hilhkholhna a tun nading hong kidawk ta hi. Pawlpi khempeuh kigawm ding ci-in WCC hong phuan uh hi. Amau teng kigawm bek hi loin RCM tawh kigawm lai ding ci-in Joint Working Committee bawl uh hi. RCM pan kusale 6 le WCC pan kusale 8 kigawm member 14te in pumkhat theih nadingin vaihawmin committee nei ngitnget uh hi. Tua teng hong pumkhat khin leh Pope mah hong lutangpi leuleu ding a, lutang kumpi UNO-te aana zangin Sunday tang nuam lote hong bawlsia kik ding uh ahih manin a masa sapi pau bangin a nunung sapi gulpi kammal zangin hong pau ding hi, ci-in na genkhol zo hi. A tunga i gen Vicarius Filii Dei cih title pen Rome nambat hi a, I te khat, V te nga, C te za, D te za nga cih bangin la leng 666 lian phamawk mah hi. Hih title pen tua nambat tawh kituak hi cih a muh uh ciangin Pope lukhu tung panin lakhia kik hel sam uh hi tuak hi. Ahi hangin a aana neih ngei pen bel phiat tuan lo uh ahih teh a kibang veve hi. Tua banga min kituak thei ding zong uh a, Dawl Cin Khup zong 666 pha thei hi, ci pongmawk uh hi. A laimal tawh 666 a cin theih man bek hi lo a, tua sapi nasep khiat ding hilhkholhna a om, a namnama hilhkholhnate tawh a kituak ahi zihziah a om ahih teh, tua min kituak dang khatpeuh a om hangin tua a sepkhiat dinga kigenkholte kimtaka a sep kei le bel anti Khazih hi teh kici thei peuhmah lo ding hi. Bang tawh kibang hiam cihleh, pakawi in bawng cing hi. Mite tawh kituah teh, pakawi, hoi, na bawng cin bangzah pha hia, ci-a kidot teh, khamginta thum, ko a thum, a kigawmgawm 13, ci hi. Tua bang mawkin hih anti Khazih thu ah, Pasian langpang leitung bup a heihel ding thu ah, thum le thum gawm 13 cih bang mawk tawh a met kidok thei lo ding hi. Tua ahih teh ute naute hoihtakin na telsit un. Nang pawlpi zong koi sungah pai hiam? Sunday na tan lai nak leh hia anti Khazihte huang sungah om lai na hih thu na na phawk in. Daniel a genna, Pasian gensia, mi siangthote that, thukham phiat, nipi laih, kum 1260 sunga na lian cihte, mihing khat tung beka tu thei ding zong hi peuhmah lo pah mawk hi lo hiam? Jesu Kudai in Mate 24 a neu 23, 24 ah, hiah Khazih om hi, hua lai-ah om hi hong ci ding uh hi. Tua pen na na entel leteh, Catholic pawlpi thu thuman na zon nop leh cih laihawm, Suai Man Nyunt, RC Press, Mandalay a kikhen, ei pau a kigelh laibu no khat, laimai kuana ah, 1954 kum December ni 2 ni-in Topa Jesu Pope Pius 12na pa kiangah va hawh hi, ci-in gen uh hi. Topa Jesu in tua bang peuhin leitungah hong lakvak zelzul mawk ding hing ci ngei het lo hi. Kong pai kik ciangin zinling ding, gial kia ding, kek kia ding, mualte cim ding, minam kimte lau-in ling ding, kap ding, vana om vangliatnate kiling ding, ci zaw hi. Hiah Khazih om hi, hua laitakah om hi, hiah innkhan sungah om hi, Pope kiangah hawh hi, cih bang mawkmawkte en leng Topa Jesuh kudai in anti Khazih, Khazih zuaute omzia ding a genkholhna a tunna khat mantakin kimu pah leuleu hi. Tua pen Pope-te mah hi zel hi. Paul in Thessaloni nihna lian 2 a neu 4 pana 6 le 8 sunga a gen, biakinnpi sungah tua, kei Pasian hing hong ci ding hi a cih pen tuate mah na hi leuleu hi. Leitung bupa biakinn lian pen hi cia kingaihsun Vatican zumpi a Saint Peter Cathedral sungah lukhu cial thum, Pasian Tapa tanga dingpa cihna title nei, khu ah a tupa pen tawh kituak zaw koi lai-ah mi mu nawn ding hi hiam? Marku 12 a neu 38 ah puantual sila vakte na ci leuleu hi. Mate 23 a neu 9 le 10 ah, kuamah Topa le Pa ci kei un. Topa le Pa cih ding pen vanah Pa khat bek om hi, ci hi. Ahi hang tua sapi pawlpite nasem phungzite Father kicisak se inah, ahih kei le ei kam inah Topa peuh zong kicisak inah, a pop mahmah hel pen Papa a kici hi a, a gam neihte zong Papal State a kici na na hi toto hi. Pope Pius 12na pa a sih ciangin Pope John 23na pa in laih a, a lukhu a lak ni ding 1959 January 25 ni zingsang nai 10 le nai 1 laitakin Cardinal Bea in a lukhu a khuksak ding lai-in, tawmvei na ngak lai pak ding, hih ka lukhu ka lak ma-in Pasian tungah ka kiciamna, leitung bup i tataimang teng khempeuh ka kaihkhop kik zawh nading vang Pasian in hong piakna hi ta hen. Vatican Council pi ka sam ding a, leitung buppi a bishop om khempeuh ka delegate ding hi. Protestant-te makaipite khempeuh zong observer thuza dingin ka sam ding hi. Leitunga Pasian bia Khristian a kici khempeuh i pumkhat kik zawh nadingin vai ka hawm ding hi. Tu-in ka lukhu hong khusak ta o le, ci ngeu zen hi. Tua kammal mah zui-in tu-in WCC pan 98 le RCM pan 96 kiteel Joint Working Committee-te in na semsem laitak uh hi. Bang hang hiam cihleh nidang RCM-te a kikihtak bang hi nawn loin tua Vatican Council ah Protestant makaite va kikhawm tek mah ngei uh a, nopsa mahmah ciat mawk uh hi. Anglican makaipipa Dr. Ramsay bangin vai khempeuh Pope thu mah hoih pen ding hi, ci zo hi. Orthodox-te makaipipa Athenagoras bangin zong Pope tawh ka kikhenkhia ngei nawn kei ding hi, ci hi. Methodist-te makaipipa bangin ka neu nungsang ka kikhoppi ka pai ngeina khempeuh lakah nop ka sa pen hi, ci zawzen hi. A cihtakin Pope in ah a hang om khol kei lopi in ah medal hoihpi khat bang na na pia pong mawk hi. Mangmuhna 17 a neu 13 ah amaute lungsim kikhatin a aana le a gam uh sapi khut sungah ap kik ding uh a, a neu 12 ah zong leitung uk UNO-te khut zang ding uh hi, ci hi. Ahi hangin a aana uh nai khat sung bek zangkhawm man ding uh hi, ci leuleu hi. Bawlsiatna zong hong om sam kha mah in cin, ahi hang hilhkholhna omzia i etteh a hun bel sawt tuak khol sam lo hi. Daniel a lian 12 a neu 1 pan simsuk leng, tua hun ciangin Michael in ama mite adingin hong dingta ding hi, ci hi. Topa hong kumta ding hi lel ding hi. Hih subject pen gennop khempeuh gen ni ci leng sau lua mahmah ahih manin ngak bawl phot ni in, thugentehna no khat hong gen pak lai ning. America Michigan tuilipi tungah khuadam lam ciangin tuikhal in tuamcip a, leilak ciang le tui tung ciang zong kithei loin a tunga vuk khal vive sah meimai in om hi. Pata khat singluang kai-in pai uh a, a singluang muk in tuikhal kho khat khawh kha a, a tuikhal kitamin kika khanhan hi. A nuai-ah et uh leh tui na dum kalkal mawk a, amau omna pen a tui tung lampang na hi kha sawnsawn hi. A tapa in tua muh takteh thakhatin zuankhia pai-in ah, a lehlam pangah thakhatin ding hi. A pa kiangah, "Hong zuan o pa, hong zuan o pa, hong zuan mengmeng o," ci-in a khut vanin samsam napi, a pa zuan ngap pak loin a kiu teng a naina pen zongin a kihei lunglung kawikawi leh damdamin kikak semsem ahih teh, kan ngap lo semsem in ah, a tuikhal kihal semsem in ah, tua tui tung lampanga om tuikhal tungah tuang in ah, damdamin tuipi lam manawh hiau mawk hi. Tua tuikhal pen paipai leh Atlantic tuipi tungah sun nisat ciangin tui mang ding hi lel hi. Sanggamte, ute naute, thuman na muh khit uh ciangin ah na kizekaisak leh tua tuikhal tunga tuangpa bang na suak kha ding uh ahi. Atlantic tuipi tungah sun ni a sat ciangin tuikhal pen hong tui mang leh sauvei kituang thei nawn sam lo ding hi. Tua tungah na tuan nop kei leh nang zong thuman lo Pasian langpang teltaka na muh khit phet leh manlangin zuankhia pah inla, sandi peuh tang teitei kenla, tua tuikhal tunga tuangpa a zuanlah na bat khak ma-in ah lengkhia pak zaw-in Pasian ciamtehna a Sabbath man pen thakhatin hong tang leteh, tua hileh hia sapi huam sung pan hong suakta phot leteh, Pasian ciamtehna nei-in tuuno nuntakna laibu sunga min kigelhte lakah na min hong pa thei ding hi. Ute naute aw, tuni tak pen hih thuman na sel nang uh a manzaw lah ding na neih kei uh leh nial ding lungsim le awlmawh loh lungsim nei kha kei unla, thuman na theih bang uh manlang takin hong zui pah un ci-in hong zawn ing. I tawpna dingin thu tawm ngen ni. Ka biak uh Pa Pasian, na mainuai-a muh nop het lo gamtat sia pipi tawh a kidimte hi napi ung in, nangman nong it a hunpha nong pia lai a, nangma hong gupkhiatna ka ngah theih nadingun lampi nong honsak a, tu-in hih laitakah zong kote tua lampi man kikum thei ka hih manun nong hehpihna kong phat uh hi. Tu-in ka kikup uh thumante a za bil khempeuh in khentel thei-in, nangma thuman bawhin gupkhiatna a ngah theih nadingun na Kha Siangtho tawh hong makaih in. Ka Topa Jesu min suang ngen ung Pa Pasian aw. Amen.